Uno ta pa un moratorium, ya caba na aña 2010 gobierno of parlamento a pasa un mocion pa introduccion di un moratorium y dia 20 di april atrobe parlamento a bolbe pasa un mocion pa asina kinan exigi gobierno pa introduci un moratorium, pero lamentablemente 5 luna despues nos tur por a tuma nota cu nos gobierno actual ta comprometiendo nos cu un total di 4.068 kamber pa e proximo 4 añanan. Y pa e motibo, mirando cu esaki tambe pone un peso negativo riba nos meerjarenplan y tambe nos meerjarenbegroting, locual netamente CFT ta aconsehando pa no haci. Y Raiz a tuma e iniciativa pa asina kinan mustra gobierno y tambe parlamento cu e pueblo di Aruba ya no kier mas hotel, ya no kier mas condominio y tampoco mas timeshare resort. Esakinan, cu benida di 4.068 kamber, esaki lo nifica cu un total di 17.000 hende extra mester imigra pa e isla, pa nos isla. Y ya caba, nos tin tanto problema social cu ta pasando y pa aumenta nos poblacion cu cantidad asina grandi, nos por expect nos problema social bira hopi mas grandi. Y p'esey awe nos a haci un yamada na pueblo pa bin sostene hunto cu mi colega di partido pa sostene e peticion aki. E nos no ta haciendo pa Partido Raiz, nos ta haciendo den nomber di pueblo di Aruba y muy especialmente pa e futuro generacion. Pasobra ya caba, e klas di scol ta yena cu 30 mucha. Y si mas hende mester imigra, e klas aki lo bira entre 40 pa 50 mucha y nos poblacion y nos maestronan no por carga esaki mas. Nos no por bay papia di educacion di calidad, pasobra un maestra ya caba awor cu ta sinti mes defrauda cu e situacion ta y nos lo bay empeora tur esaki. Y e di dos motibo pakico nos ta esaki ta pa integridad. Mirando cu integridad a desintegra di manera cu e politiconan anticua ta maneha nos isla. Di con mi ta bisa esaki, pa mi como rubiano, y mi sigur pa hopi mas di boso cu ta presente awe, ta inaceptabel cu tres minister cu tabata responsabel pa e ultimo 17 aña pa loke ta trata Ministerio di Infrastructura y Planning, ta yama otro pa corupto, ta bay den prensa declara cu tur tres no tabata integro durante e maneho y ningun maatregeling ta wordo tuma contra esaki. Y pa nos esaki ta inaceptabel. Y pa e motibo, nos a cuminsa cu peticion tambe pa asina cu exigi integridad bin back di nos gobernacion y si esaki ta exigi pa Raiz extende nos mensahe tambe na CFT pa asina cu maatregelingnan por tuma luga y asina cu nos mensahe yega na BZK, Binnenlandse Zaken, y asina cu e mensahe por yega Hulanda y pa asina cu si mester exigi un aanwijziging riba e minister concerni, esey so be it, esey mester tuma luga. Pero e pueblo aki, a papia cla caba na varios ocasion, cu nos no kier mas kamber di hotel, y awor cu e pueblo mester scucha, y atraves di e peticion aki, nos ta sigur cu e pueblo su voz lo resona, y asina cu e gobernantenan siña respeta loke nos como rubiano, nos como pueblo, ta exigi y ta desea.